Angulimala පිරිත. ආර්ය ජාතියට පිවිසිදා පටන් අංගුලිමාල මහරහතන් වහන්සේ කිසිදු පාපක්‍රියාවක නිරත නොවූහ. ඒ මහා සත්‍යානුභාවය අනුහසින් සත්‍යක්‍රියා කරන්නට අමාමෑණී බුදු හිමියන් දෙසා වදාළ අංගුලිමාල පිරිතේ අනුහසින් වසර දහස් ගණනක් පුරා ගර්භණී මව්වරු සුවපත් වූහ. නීරෝගී දරු සම්පත් ලැබූහ. මෙතැන් සිට අංගුලිමාල පිරිත ශ්‍රවණය කරන සියලු මව්වරුන්, දරුවන්, පවුලේ සියලු දෙනා සුවපත් වේවා. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Parittaṃ yaṃ bhaṇaṃ tassa nisinnaṭṭhāna dovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṃ khaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi. Sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dovanaṃ udakampī vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṃ khane therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyī mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi. Sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dovanaṃ udakampī vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṃ khane therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi. Sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Parittaṃ yaṃ bhaṇaṃ tassa nisiṃ naṭṭhāna dovanaṃ, udakambī vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthināgabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṃ khaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi. Sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu, sotthi gabbhassāti. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ, udakampī vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthināgabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṃ khane therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyī mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dovanaṃ. Udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṃ khane. Therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi. Sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dovanaṃ. Udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṃ khane. Therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Appaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi. Sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo